Hop. J'en garde une pour moi quand même, hein. Pour moi. La la la
serai bien vieille, au soir à la chandelle, assise auprès du feu, dévidante et filant, dirai chantant mes vers en vous émerveillant, oui, oui, un jour, peut-être, j'ai 30 ans, bienvenue. Aujourd'hui, j'ai 30 ans. Aujourd'hui, je suis condamnée pour ça. Demain, ça passera. Mais aujourd'hui, je suis condamnée pour avoir 30 ans. Aujourd'hui, je me condamne d'avoir 30 ans. Aujourd'hui, je me donne. Bonsoir. Tu vois, maman, je suis une femme de moyen âge. J'ai l'âge moyen. Je moyenne mon âge. Et dans mon cœur, je brûle sur un bûcher pour sorcellerie. Je détruis mes villages. Je me confesse à genoux devant la sacro-sainte église et je te bénis, toi et Jésus, pour ce gâteau au chocolat. J'assiège mon château fort. Je suis une femme aujourd'hui. Je suis une femme stérile. Et dans mon ventre s'enroulent toutes les âmes des enfants que je n'ai jamais eus, tous ceux que je n'aurai jamais, et tous ceux qui sont morts avec mes cellules, sans jamais avoir pu crier pour la première fois leur première bouffée d'air, en entrant in media res dans ce premier monde où j'aurais été leur première mère, sans espoir, sans espérance et sans argent. Je rêve. Tu vois, maman, mes airs de village assiégés, ma sacro-sainte église, tu les vois dans le fond de mes yeux, maman? Tu vois tout ce feu, toute cette boue, toute cette viande qu'on enferme vite dans le saloir avant que les mouches vrombissent et que l'orage n'éclate? J'ai fait un rêve. Dans mon cœur, il y avait toi. Tu m'attendais au pied d'un arbre immense où j'étais montée jusqu'au ciel. Et il n'y avait pas de vent. Et tu n'avais pas peur. Non. Tu n'avais pas peur comme toutes les mères ont peur que leur enfant tombe quand ils montent jusqu'au pied d'un arbre. Et moi, j'étais bien. Parce que je savais que tu n'avais pas peur. Déjà. Et parce que c'était tellement haut que j'en avais le ventre chatouillé comme jamais. Et aussi pour la branche que je tenais fermement dans mes deux mains et que je ne lâcherais pas. Je savais que je ne la lâcherais pas. Je l'aurais jamais lâché, moi. Si le rêve était réel, était vrai, était concret, pas comme toi, pas comme moi. Moi, je ne suis pas une femme qui lâche sa branche. Moi, je ne suis pas comme toi. Moi, je ne suis pas un oiseau. Moi, je suis celle qui n'aurait jamais lâché cette putain de branche. Si le rêve... Si mon putain de rêve... Si ce rêve-là, avec cette branche-là, et toi tout en bas... Si tout ça, enfin... Ce petit bonheur dans mon cœur où tu étais avait été réel, avait été concret, avait été... Bienvenue. Je rêve. Bienvenue. Un jour, j'ai cru que tu n'avais jamais existé. Oui. Un jour, j'ai pensé. Je me suis convaincue. Je me suis vaincue l'âme à croire que t'étais tombée du ciel. Comme ça. Pouf. Que j'avais été apportée par une cigogne.
peut-être. Que j'avais traversé l'océan depuis ma création dans une coquille géante. Bref. Un jour, j'ai pensé. Ne m'en veux pas, s'il te plaît. Un jour, j'ai voulu. J'ai souhaité. J'ai prié. Je voulais que ça s'arrête. Tu comprends? Que ça s'arrête. Enfin! Et tout ça, quoi! Toi, moi qui ne te connais pas, moi sans toi, moi qui n'es pas moi, car tu n'es pas toi pour moi. Tu n'es pas. Tu n'es pas. Tu n'es pas. Tu n'as jamais existé! Et ça, tu vois, c'est au-dessus de mes forces. Car moi, sans toi, c'est le vide. C'est une femme de 30 ans qui n'a pas d'origine, qui n'a pas d'univers, qui n'a pas d'espérance, qui n'a rien. Que chi, nada, rien, nada. Que chi, nada, rien. Et pourtant tu es là, sans visage, sans odeur, et sans nom par lequel tu es malade. Alors tu vois, moi je t'appelle maman. Et c'est très bien comme ça. Et quand je t'appelle maman, tu vois peut-être que tu n'as pas d'honneur, peut-être que tu n'as pas de visage, peut-être que tu vois, peut-être. Mais je t'appelle, oui, juste ça, je t'appelle maman.
Tu veux un morceau de gâteau? Mais non! Les souvenirs, ça ne mange pas! Les souvenirs, ça ne grossit pas! C'est anorexique, les souvenirs! Ça vous bouffe, mais ça veut rien bouffer! Hein, maman, les souvenirs! Tu dois savoir ça, toi, puisque tu en es un de souvenirs! Les souvenirs, ça parasite la vie, ça amplit l'air, ça nous chante des berceuses jusqu'à ce qu'on glisse au lit la veille de ces putains de 30 ans! Mais ça refuse d'ouvrir la bouche, ça fait la filiale, ça parle pas, mais ça tue le silence, ça prend toute la place avec son cul de petite vieille tout maigrelet. Mais moi je vais te faire bouffer ce putain de gâteau au chocolat! Bon appétit, maman. Bon appétit. Excuse-moi. Excuse-moi. Ah. Je m'emporte. Je me porte pas bien. Je me comporte comme la reine des crèmes. Je suis vidée. C'est le gâteau, je crois. Il m'a troué le ventre. Il m'a inondé l'estomac de sucre d'enfance. Et moi, ça, tu vois, c'est au-dessus de mes forces. De présence, fait acte de défaite. Ce qui vit comme moi, ou ce qui survit comme toi, ou ce qui vit comme moi, ou ce qui survit comme toi. Même le mobilier va de son armistice. Ici, c'est sale et mou comme l'intérieur des choses. Ici, c'est chez moi. Ici, c'est le repos. Tu peux te reposer, maman. Le repos des soldats qui sont morts au combat. Et toi et moi, nous sommes arrivés
toutes les deux. Enfin, nous voilà. Bienvenue, maman. Bonsoir. Bienvenue, maman. Bonsoir. Moi aussi, j'ai cru comme beaucoup d'autres que je passerais pas le seuil des 30 années, que je mourrais avant, que je partirais en vrille, en combustion, comme un coup de fouet sur la joue du monde. Paf! Pour disparaître, enfin, que je serais rien d'autre qu'une étoile filante. Oui! Une étoile qui file en poussière. Et pas une de ces étoiles de mer toutes grosses et molles qui finissent par se faire sucer le lard par une saleté de mouette. Mais moi aussi j'ai eu ce rêve morbide de crever avant la péremption. Mais c'est illusoire tout ça. Foutaise, connerie de jeunesse. Aujourd'hui, j'ai 30 ans. Et aujourd'hui, je suis bonne pour être empotée ailleurs. Un beau gros pot en céramique. Bien dur et froid. Incassable. Immortel et solide. Excite le petit pot de bébé en plastique marron. Excite le terreau de basse qualité. Aujourd'hui, je suis bonne pour les cosmétiques hors de prix et les antirides. Il me faut du rouge sur les lèvres et un chignon sérieux. Il faut que ça pète, maman. Que ça pète. Qu'elle explose. Enfin, cet adulte. Qu'elle rugisse. Il faut que je me perche sur des talons et plus sur des branches. L'escalade des sentiments, l'aventure des émotions, la chasse au trésor des souvenirs et du passé pathétique. C'est pour les enfants tout ça. Hein, maman? Il me faut du rouge sur les lèvres, un chignon sérieux. Il faut que ça pète, maman, que ça pète. Qu'elle explose enfin, cette adulte. Qu'elle rugisse. Il faut que je me perche sur des talons et plus sur des branches. L'escalade des sentiments, l'aventure des émotions, la chasse au trésor des souvenirs et du passé pathétique. C'est pour les enfants tout ça, hein, maman? Il me faut du rouge sur les lèvres et un chignon sérieux. Il faut que ça pète, maman, que ça pète, qu'elle explose enfin, cette adulte, qu'elle rugisse. Il faut que je me perche sur des talons et plus sur des branches. L'escalade des sentiments, l'aventure des émotions, la chasse au trésor des souvenirs et du passé pathétique. C'est pour les enfants tout ça. Hein, maman? Ah, vas-y, c'est ça. Change de place. Déplace-toi. Bouge. Remue. Et déplace-toi. Et déplace mon cœur avec maman. Tords-le.
Tords-le, ce petit cœur de petite trentenaire qui rêve d'orage et de pluie et d'arbres et d'horizons où le soleil ne se coucherait jamais, où le temps ne ferait pas comme la marée à t'emporter loin de moi et à te rapporter quand je ne m'y attends pas, mais où le temps t'arracherait pour de bon, ou te collerait dans mes bras pour toujours. Fixe le temps! Fixe! Non, non. Pas toi, maman. Bouge si tu veux. Passe et trépasse pour la 1000e fois. Même si je n'en peux plus de tes déambulations de fantômes. Je ne fais tout de même pas te crucifier sur ma gazinière. Je ne vais tout de même pas clouer tes petits pieds de petite vieille qui glissent sur mon lino. Non. Non. Ne t'en fais pas. Petite maman. Tu peux continuer à faire trembloter l'air et à me tourmenter. Je reste là. Tu vois? Je ne te saute pas à la gorge. Je ne frappe pas. Je ne crie pas. Bon, ok, je crie. Et je reste là. Tu vois? Je reste là. Fixe. Non! Non! Non, non. Tu ne pleures pas. Tu t'es jeté, tu voudrais sortir. Sortir pousser avec le dessus de ton crâne vers la lumière, vers la surface de ma conscience. Parce que tu crois que ma conscience est un pays où il fait bon, peut-être. Parce que tu crois que je ne vais pas m'écrouler, peut-être. Mais je te le dis tout net, maman. Arrête de pleurer, bordel. Dans ma conscience, tout est désolé. Je suis désolée. Je suis vraiment, vraiment désolée. Et ça ne te plairait pas. Non, ça ne te plairait pas. Et nous n'allons pas cohabiter. Non! Non! C'est moi qui te porte en gestation dans les lames de mon cerveau. Mais je n'accoucherai pas de toi. Tu resteras à l'état d'embryon. Un concept. Un simple concept. Une douleur sourde derrière les orbites.
je te le dis. Tu entends ça? Jamais. Je n'accoucherai de toi. La faute à qui? Arrête de pleurer, bordel! La faute à qui? Je te demande. C'est moi qui suis méchante. Parce que tu pleures. Et les larmes sont larmes des escrocs. Mais tu le sais, ça. Et tu le sais très bien. Quelle femme, je te demande, quelle femme peut aller d'un point A à un point B s'il n'y a jamais eu de point A? Comment peut-il y avoir un point B? Comment avoir une ligne directrice, un segment d'une vie qui n'a jamais commencé, qui n'a pas de commencement d'origine? Où est le miroir et la balise? Où est le contour de ton sein géant que j'y plante un pied à l'eau? Où étaient les doigts frais qui tressent les cheveux avant le coucher? Et la bouche qui rit et qui crie, mais qui appelle. Oui, qui appelle. Qui m'a appelé, moi? Personne. Pas toi, en tout cas. Où as-tu disparu? Pourquoi as-tu disparu? Où est la justice, bordel? Qui fait tomber le rideau pour que tout cesse de souffrir? Y a-t-il une ligne d'arrivée avec une récompense ou la consolation, Dieu de misère? Dieu miséreux! Oh. Mais je rêve, oui, je rêve. Et tu es là. Maintenant, tu es là. C'est bien. C'est très bien. Moi. À quoi bon? Ça. Oui, tu vois, c'est ça. Ouais, c'est ça la question. La vraie question. Oui. Société occidentale. Ouais. Berceau du masochisme. De l'égoïsme et de la mort. Société occidentale, berceau du
Masochisme. Ouais, c'est ça. De l'égoïsme. Et de la mort. Bon. Société occidentale. Berceau du masochisme, de l'égoïsme et de la mort. À quoi bon, maman, cet acharnement? Non, cette inclination. Oui, cette propension à ce qui fait mal, à ce qui brûle et déchiquette, à ce qui mord et qui blesse. La confiance en soi, voilà l'armure des faibles. Ce qui te prémunit de la société et qui te déshumanise. Pourquoi ne pas rester sensible? Sensibilisé?
vivant et conscient de chaque microbule qui éclate. Moi, je veux être pauvre. Je veux être stupide. Stupidement honnête. Pas de bouclier et pas d'armure, pas de l'armée de chichi, mais le cristal effrayant de ma rancœur. Qui je suis? Ça, c'est une question. Je suis l'aurore sanglante d'une nuit sans étoiles. Et toi? Toi? Oui, toi! Tu m'as abandonné. On touche un truc, là. Non? La vérité, non? Allez, bonne nuit, maman, hein? Bonne nuit. Ah. Ah. J'aime ton corps. J'aime tes seins. Oui, tes seins. Encore. Oui. Oui, comme ça. Comme ça. Tu me rends dingue. Oh, tu me rends dingue. Tu me rends dingue. Quand vous serez bien vieille, Tu me rends au dingue. soir, Tu me rends à la chandelle, dingue. assise auprès du feu, buvant Tu me rends dingue. vivre, j'entends mes enfants, vous émerveillant. Vos seins me célébraient du temps que j'étais belle. Mais je serai plus la terre. Et par les ombres lumineux, je prendrai le vous devez envoyer une vieille accroupie. Je présente l'amour. C'est votre fière des dents. Vivez si vous croyez. N'attendez à demain. Cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie. Tu me rends dingue. Tu me rends. Ah, tu me rends dingue. Ah, oui, oui. Comment c'était pour toi? Tu me rends La transmission! La transmission! Est-ce que déjà une bonne fort? dingue. Fort! Tu me rends.
Et puis un peu de sang. Un peu de sexe. Un peu de rêve. Tu veux que je te raconte, maman? Dis, ça te plairait que je te raconte le un peu de sang, le un peu de sexe, le un peu de rêve? Ah oui, ça c'est bien ça, tu vas voir, je vais te dire comme elle est belle ma vie. Parfois, comme elle est dingue. Souvent, quand le corps s'en mêle et que ça grouille dedans, quand il n'y a plus de loi et que toute la terre noircit, la nuit, il était une fois une rencontre. Il était une fois un amour. R. Et moi. C'était immense, infini à vrai dire, blanc et douloureux comme le soleil. Et c'était là, c'était ça. Et tout s'est refermé en s'aspirant de l'intérieur. Ça a duré 6 mois, d'accord. Mais la vie continue à grouiller dans ce passé fumeux. Et dedans, il y a des pommes par milliers. Et des vers dedans. Et de la terre. Et du marbre. Des milliards d'océans qui se déplacent encore dans mon ventre. En bas, les gens marchent dans la rue. Ils bougent. Ils remuent. Et ils marchent. Et des rêves, des fantasmes. Ils en ont tous un paquet. Des relations amoureuses et amicales. Ils en ont tous un paquet. Pourtant, tels des oignons aux milliards de couches, aux milliards de barrières et d'épidermes intransigeants, ils sont des statues. Et tels des statues, ils croient vivre sans même savoir ce que c'est que ça incombe, c'est ce que ça crie. L'apocalypse, maman! L'apocalypse, c'est un cri qui vient de nulle part! L'orifice et l'intrus ne sont pas indissociables, mais ils sont la même terre. On peut les séparer, mais on ne peut pas les différencier à eux deux. Ils forment la vérité. Oui, la vérité. Leur existence commune est unique, bien qu'ils ne dépendent pas l'un de l'autre. Puisqu'ils sont la même chose. Oui, la même chose. Après qu'on ait couché ensemble, R et moi, j'avais passé la journée dans le noir à pleurer sans pouvoir l'expliquer. Le soir, j'avais dîné avec une amie, je lui avais tout raconté. Elle m'avait dit, tu es heureuse, voilà ce qui t'arrive. Tu es heureuse, voilà ce qui t'arrive. Au deuxième rendez-vous, elle s'était assise sur le canapé de mon salon, en gardant bien haut dans la tête toute sa centralité, pour ne pas s'asseoir vraiment, pour que l'esprit reste vif, pour que le corps ne s'ancre pas, pour que la fuite reste une option. Tu es heureuse. Elle occupait constamment ses mains comme un enfant qui découvre les choses, ou comme quelqu'un qui veut partir et qui n'ose pas. Tu es heureuse.
la mouche et la toile et l'araignée, c'est la même terre. C'est la même chose, c'est la même volonté. Si elle avait voulu partir, elle n'aurait pas fait tout ça. Elle serait partie ou elle ne serait jamais venue. Moi, j'avais vu tout ça. Je savais, moi, que ce qui dit non dit oui. Que ce qui se refuse vraiment ne prend pas la peine de s'arrêter et de parler. Alors je lui avais dit que je savais que l'univers s'ouvrait sous nos pas, qu'il n'y avait pas de chemin, que nous allions souffrir et jouir, et que ce serait ça, et que ce serait inoubliable, qu'il était impossible d'ébranler ce qui était en marche. Il n'y avait pas de solution, il n'y avait pas d'équation. Il y avait juste ce mouvement irrépressible qui nous aspirait pour mieux nous éclater, mais au moins, elle n'était pas seule. Comment ne pas être seule? C'est cela l'existence. Non, non. Je lui disais qu'il y avait une autre voie. En la prenant, je lui disais qu'il y avait une autre voie et elle pleurait. Et lui qui avait l'air si fort, lui qui découvrait aussi, il avait l'air inévitable. Alors elle m'avait mis en garde, parce qu'elle s'était elle-même mise en garde. Devant la violence insoupçonnée du bonheur. Mais je l'avais prise, et nous avions créé ensemble au cœur de nos deux êtres sensibles le siphon de l'oubli et du renouveau. Je me souviens, il n'y a pas de destin, il y a mieux. Il n'y a pas de Dieu, il y a mieux. Nous sommes vivants. Nous sommes vivants. Mais l'égoïsme fait partie inhérente de la vie. Celui de R et le mien avaient commencé doucement mais sûrement à se gangréner l'un l'autre. Il y a eu des incompréhensions. Voilà ce que j'ai pensé après la rupture. Ce que je me suis répété, ressassé, vomi. Il y a eu des incompréhensions. Mais non, il n'y a pas d'incompréhension. Les quiproquos n'existent pas. L'instinct seul guide les consciences. Et la passion appelle la destruction. Ce qui compte, ce sont les choix. Et nous avions voulu que cette gangrène, oui, on en avait voulu jusqu'à l'avoir. Et quand on l'avait obtenue, on était retombés meurtris dans nos bras et fatigués comme si on s'était juste fait peur. Alors on avait mis un drap fleuri sur la putréfaction et on avait fermé les yeux sur ce qui existait, sur ce qu'on savait exister. Et on avait pique-niqué sur ce drap. Et on avait dansé pour mieux se retrouver. Mais comme un cycle, un transport furieux qui ne s'arrête jamais. Le drap finissait toujours par s'imbiber de Et alors, on changeait de drap. Chaque mois avait un drap de la couleur du ciel. Et les saisons passaient et flétrissaient sur notre passage. Comme s'il s'était agi de Déméter et d'Hadès. Le monde des ombres et la prolifération de la vie se mélangeaient dans nos cœurs souffrants. Il n'y avait pas d'équation. Une juste balance des mouvements et rien de ce qu'on créait ne pouvait vivre. On crée l'eau pour la boire, le bois pour la brûler, la chair pour la dévorer et l'air pour l'aspirer. Seul le vent soufflait entre nos deux corps. Ce vent qui nous attirait l'un l'autre vers un autre pays. Ce vent qui attestait par sa constance qu'un autre lieu était possible. Qu'un autre lieu où l'autre ne serait pas, où l'autre ne serait plus, pour prolonger le processus exténuant de nos amours phagocytes. Alors, on s'est quittés. On s'est quittés.
reconnais ma mère ici! Est-ce que quelqu'un la connaît? Elle est belle! Grande, petite, grosse, Pinocchio!